Hi, good days to everybody. So today we would like to continue to our lecture in chapter 6, which is antenna communication system. In transmission line, the load is placed at the end of the line is normally an antenna. However, the transmission line properties are also applicable in connecting between two devices inside the transmitter. Hence, the antenna is a metallic conductor system that capable of radiating and capturing the electromagnetic energy. It is used to interface in transmission line at atmosphere and the atmosphere to the transmission line. At the transmitted end of the free space communication system, an antenna converts electrical energy traveling along a transmission line into EM waves that are emitted into space. At the receiver, an antenna converts EM waves in space into electrical energy on a transmission line. So if we have one communication system that is such as like this, okay, so we have the antenna, sorry, so we have the antenna here. This is antenna. Okay, so this is our system, the transmission system. So from the transmission system connected to the antenna is in electrical wave, okay, which is the sinusoidal wave and etc. And then after the antenna, so we have the atmosphere at this region, which is our open space. So to connect to the receiver antenna, so this is RX antenna, so they need the EM wave to communicate or to propagate between the antenna to the other antenna. So at this region we use the EM wave. Okay, so the antenna functions is to convert between the electrical wave to the EM wave, and also from the EM wave to the electrical wave. Okay, to convert or to carry the signals or data from the transmission to the receiver. So in equivalent circuits we have like this. So this is our antenna, okay, in transmitter, and antenna in receiver. Okay, so we have some like some kind of voltage, internal voltage, and also the internal current here, and also okay, internal to connect to the antenna, and this is our EM ataupun the EM wave signal. Okay, so connected to the receiver antenna, and then the data from the transmitter will carry out in the loads. So we see this is our transmitter and this is our receiver. Okay, so kalau kita lihat dalam kita punya conversions of equivalent circuits, kita punya ZA, which is kita punya equivalent circuits bagi kita punya antena lah. Okay, so ini adalah dia punya equivalent circuits. Okay, so basic operations. Okay, saya tunjukkan satu perkara. Okay, saya tunjukkan pada bahagian sini lah. Okay, so dalam satu sistem kita mempunyai satu kalau kita belajar modulations, okay, kita ada kira kita punya power transmitted, PT, total power. Okay, so the total power, okay, adalah pada bahagian power output from the transmitter. Okay, so bila kita punya kita punya transmission menghasilkan satu signals, okay, kita boleh convert kepada power dan connected to the transmission line. So this is our transmission line that connected from the antenna to the system. So ini yang kita belajar yang balance and unbalance. Okay, so apabila kita connect dengan transmission line, of course kita punya transmission line, kita belajar itu kita akan ada satu losses. Okay, iaitu losses dari segi kita punya harbor, dari segi kita punya internal resistance,
okey, dan juga satu lagi adalah radiation dia pula. Okey, dari segi losses tu, losses ni kita boleh convert dalam dB, kita boleh kira dalam bentuk dB, dan power ni pun kita boleh kira dalam bentuk dB lah. Okey, and then satu lagi konsep ataupun parameter adalah P-in. P-in adalah power input to the antenna. Okey, berapakah power yang kita dah masukkan dalam satu kita punya antena. So antena ni dia punya basic dia di convert daripada electrical kepada EM wave. Okey, salah satu idea lagi dia adalah antena ni pula dia adalah sebagai booster ataupun dia panggil sebagai gain. Okey, sebab apa? Kita nak kuatkan kita punya daripada, Melissa kata kita nak P-in kita daripada 10%, kita nak kuatkan sepatutnya pada penghantaran antena ni keluaran dia mesti lebih besar daripada P-in dia. So sebab tu kita akan ada satu kita panggil gain kat sini, gandaan. Okey, so gandaan pada radiation mesti lebih besar daripada P-in lah, which is power radiated from the antenna. So PD ni dah termasuk dalam EM wave dia. Okay, so kita akan ada GT dan juga GR. GT is a gain transmitted and GR is a gain receiving. Okay, yang paling penting adalah kita punya PD. PD is our power density at a certain distance. So let's say kita nak measure, okay, let's say misal kata jarak antara receiver dan juga transmitter ni adalah let's say 10 km. Okay, let's say kita ada kat sini adalah pada titik X adalah at 5 km from the transmitter. So berapakah power yang kita boleh dapat daripada pada kawasan X kat sini. Okay, misal kata kita ada wifi dekat kawasan kat blok A, antara blok A dengan blok B jarak dia adalah 5 km. So makin jauh dengan jarak kita punya receiver, makin rendahlah kita punya receiving. Okay, so power density ni kita nak kira berapakah power yang kita receive pada satu-satu jarak, power density at a distance. So itu yang kita apply dalam kita, kalau misal kata kalau kita mempunyai handphone, okey, kalau kita jauh daripada kita punya tower, so dia mempunyai jumlah kuasa yang sangat rendah lah. Okey, so kita ada beberapa parameter ataupun calculation ataupun rumus yang kita perlukan untuk mencari dia punya parameter-parameter yang kita sentuh tadi lah. So yang pertama adalah antenna efficiency. The antenna efficiency is a ratio of the power radiated by the antenna to the total input power. So kita ada P-rad dibahagikan dengan P-in. So P-rad di mana? P-rad di sini dan juga P-in kat sini. So kita keluaran dibahagikan dengan input. Okey, so dia berkeluaran pada macam output dibahagikan dengan input. So dia nak tengok kepada kita punya efisiensi bagi sesuatu antena tersebut lah. So makin tinggi makin bagus lah, is good lah. Okey, maksudnya makin tinggi tu menghampiri pada 100% lah. Okey, okey, itu yang pertama. Yang kedua adalah isotropic antena. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut tentang pengiraan rumus-rumus antena, kita perlu faham apakah itu isotropic antena. Okay, so isotropic antena is a point source that radiates electromagnetic energy at a constant rate in all directions. Let's say saya ada satu pada kawasan X lah. Okay, saya ada satu kawasan X. So kita ada PD tadi kan. So PD tadi jarak dia adalah 5 meter contohnya. Okey, daripada titik Y contoh. So dia punya PD ataupun kita punya power density kita adalah let's say 1. So antena kita, okey, let's say ini antena, ini adalah kita punya receiver lah. So jarak ataupun kita punya jarak kita mempunyai 1 dB. Okey, so isotropic antena adalah bermaksud pada setiap jarak, okey, jarak yang sama dia mempunyai PD yang sama. So anggapan dalam macam contoh satu bulatan, okey, satu pausfera. So dia mempunyai kuasa ataupun dia
satu sfera, so dia mempunyai kuasa PD dia yang sama ataupun electromagnetic wave, okey, EE dia ni adalah sama pada setiap jarak. Okey, itu adalah konsep isotropic antena. Okey, tapi perlu ingat the true isotropic antenna does not exist. Sebenarnya kita tak ada. Tapi sebab apa? Kita nak kenapa kita perlu faham isotropic antena ni? So daripada isotropic antena ni kita boleh kira kita punya PD, kita boleh kira kita punya electrical wave kita. Okey, PD dan juga E dan sebagainya, dan macam-macam rumus lagi kita boleh dapatkan. Okey. So untuk kita punya isotropic antena, okey, dia mempunyai unity gain ataupun gain dia adalah 1 dan directivity dia adalah 1. Dia macam unity lah, macam kita punya constant bagi satu-satu perkara. Okey, so untuk isotropic antena dia mempunyai gain sama dengan 1 dan juga directivity dia adalah 1 dB. Okey. So misal kata kalau kita design satu antena lah, okey, so kita nak design antena, kita perlukan dua wayar. Okey, ni kita connect dengan kita punya TX kita. So macam mana kita dah design kita punya antena ni, kita nak tahu berapakah gain dia, okey, berapakah power dia. Okey, panjang mesti sama, mungkin satu kamu buat dua antena, satu gunakan copper wire, satu lagi guna besi. So mana satu lagi power? So nak tahu kekuatan ataupun dia punya gain dan juga power of this antenna, so kita kena comparekan dengan unity gain, isotropic antena. Sebab apa? Isotropic antena ni dia mempunyai gain dia ada sama dengan 1 dan directivity dia sama dengan 1. So kita boleh compare lah. Okey. Tapi macam saya cakap tadi, isotropic antena dia tak ada. So kita boleh replace dengan omnidirectional antena. So apa pula omnidirectional antena? So nanti saya akan tunjuklah apakah itu omnidirectional antena. Okey, kita berbalik kepada isotropic tadi. So untuk dapatkan daripada isotropic antena tadi tu, okey, so kita boleh dapatkan satu lagi formula, iaitu field intensity. Okey, maksudnya pada satu jarak R dia, ni R adalah jarak, okey, in meter. So berapakah kita punya field intensity? So daripada E ni kita boleh dapatkan power. Okey, so field intensity ni dia punya volt, maksudnya kuasa dalam bentuk electrical. Okey, voltage per meter. Okey, so nak tahu pada setiap jarak, okey, di sini dan sebagainya, so kita perlu tahu kita punya distance daripada jarak receiver dengan isotropic tadi tu. So kita perlu dapatkan 30 darab P rad darabkan dengan gain of the isotropic, gain of the receiver kita tadi. Okey. Okey. So ini formula yang pertama. Formula yang keberapa tadi? Okey. So ada formula. Okey. Kemudian kita pergi kepada power density. Okey. So power density macam saya kata tadi, pada setiap jarak ini kita boleh tahu kita punya E, kita boleh tahu kita punya PD. Okey. Yang kedua, PD pula. Okey. Okay, PD is the power is that radiated equally in all directions. Power density is proportional to the surface area of the surface. Okay. So kita tahu kita punya satu titik ini adalah kita punya E, field intensity. Okey, pada satu titik adalah kita punya field intensity. So kalau misalnya kata kita mempunyai jarak, mempunyai satu, so untuk dapatkan kita punya PD, okey, so kita kena kira satu kita punya keluasan bagi antena tersebut lah. Okey, so misalnya kata kalau kamu gunakan dipole antena, so kamu kena tahu lah berapa jarak panjang keluasan, ataupun kamu gunakan patch antena, so kamu kena tahu berapakah keluasan antena tersebut. So PD diberi sebagai PD sama dengan P radiate darabkan dengan G dibahagikan dengan 4 pi R kuasa 2.
Okey, tapi sebab since kita dah kira kita punya E tadi, okey, so kita boleh kira menggunakan formula ini, E kuasa 2 dibahagikan dengan 120 pi. Okey, untuk PD bagi kita punya isotropik antena. However, since spectacles antenna are not purely isotropic, okay, so this formula must be modified somewhat. Okay, for example, if the transmitting antenna is the dipole, which is the dipole has a gain of 1.64, okay, over a isotropic source, so the result must be multiplied with the 1.64. Okay, so isotropic dengan kita punya dipole, macam dia cakap tadi, isotropik ni tak wujud, so kita perlukan dipole. So kenapa dipole? So dipole ni adalah kita punya, macam yang saya tunjukkan tadi, adalah omnidirectional antenna. Omni ni dia punya jenis, okay, nama dia adalah dipole. So dipole ni akan menghasilkan omnidirectional antenna. So dipole, isotropic versus dipole. So let's say isotropic ni dia mempunyai gain sebanyak 1, dan dipole ni dia mempunyai 1.64. Okay, so bisa kata kalau kita gunakan tadi, okay, nak tahu kita punya power density bagi isotropik tadi adalah PD sama dengan E squared over 120 pi. Kalau yang ini kamu kena 1.64 darabkan dengan E kuasa 2 dibahagikan dengan 120 pi untuk dapatkan kita punya PD. So maksudnya macam itulah. Kalau kamu nak gunakan antena yang lain, contoh antena astro tu, okey, so kamu kena tahu apakah gain bagi antena astro dengan isotropik, berapakah gandaan dia. Misal kata 8.5 contohnya, so kamu kena darabkan 8.5 darabkan dengan these equations, something like that. Okey, boleh ya. Okey, kita tengok satu contoh. An isotropic radiator is radiating 1 watt of power into free space. Calculate the electric field intensity and power density. So kita dapatkan PD dan juga E kita. So E untuk so ini adalah isotropic radiator so kita boleh calculate, but physically dia tak ada lah. So E equals to 30 darabkan dengan P rad darabkan dengan G dibahagikan dengan R distance. Okey, okey, itu kuasa. So P rad kita adalah 1 watt, so kita boleh convert 30 darab 1 darab G kita adalah 1, gain kita adalah 1 lah, dibahagikan dengan 1 km ataupun 1000 meter. Okey, 1000 m. So kita boleh calculate, so kita akan dapat lebih kurang kita boleh dapat lebih kurang dalam 5.477 volt per meter. Okay, PD kita, PD is equal to what? So kita boleh gunakan formula this one, E squared over 120 pi. So kalau kita nak gunakan yang ni pun boleh jugalah, tapi since kita dah ada E, so kita just masukkan sajalah sama dengan E squared over what? 120 pi 120 pi watt per meter squared.
So means that, so kita kena kira lah E kita adalah 5.47. So kita akan dapat 0. So kita akan dapat 0.08 times 10 kuasa negatif 6 watt per meter square. Oh sorry. Okay, so yang ini adalah darab 10 kuasa ni mili, darab 10 negatif 3 watt per meter. Okay. Okay, so yang ini pula dipole transmitting antenna with gain of 1.64. So dipole kita gunakan 1.64, transmit 50 watt, which is kita punya PD kita. Okay, find the power density. Okay, power radiations. Okay, so kita nak dapatkan adalah pertama kita gunakan electrical intensity, dan kedua kita gunakan power density punya formula sama macam tadi. Okay, so kita gunakan E equals to 30 times P radiations. Oh sorry, okay, times 50 times gain dia adalah 1.64 dibahagikan dengan R. R dia adalah 48.3 darab 10 kuasa 3. Okay, kilometer. So kira berapa? Kita akan dapat 1.027 darab 10 kuasa negatif 3 watt per meter. Dan juga kita punya, dan PD kita gunakan E squared over 120 pi. Okay, so kita akan dapat 2.8 times 10 power negative 9. So try for this examples, which is we have E and also P rads. So kita nak dapatkan kita punya distance. Okay, gain untuk isotropik adalah 1. Okay, kemudian kita beralih kepada parameter yang seterusnya adalah power ataupun antena gain. Okay, so antena gain adalah the ratio of the power density radiated in particular direction to the power density radiated to the same point by the reference antenna. So macam saya cakap tadi lah, so kita ada kita punya gain. So misal kata kita ada gain tu adalah gandaan lah, gandaan bagi satu-satu antena. Okay, so kita gunakan PD dibahagikan dengan power reference. Okay, so misal kata kita ada dua jenis antena, macam saya cakap tadi, kita ada satu antena yang kita dah design. Let's say kita punya antena kita adalah dipole ataupun kita punya apa tadi kita panggil sebagai omnidirectional antena. So kamu dah design gunakan wire 1 meter. So kamu connect dengan kamu punya radio. So kita dah boleh design kita punya antena lah. So macam mana kita nak tahu berapakah kita punya gain of this antena? Okay,
mungkin kita boleh kira kita punya losses, kita punya panjang wire tersebut, kita boleh dapatkan kita punya power radiations ataupun daripada kita boleh dapatkan PD, tapi kita nak dapatkan gain kita. So apa yang kita buat, kita kena compare kan, ataupun kita kena kita transmit kita punya antena ni kepada kita punya reference antena. So reference antena ni kita nak masukkan perkara apa? So yang asal dia tadi dia suruh gunakan isotropic, tapi isotropic in reality dia tak ada. Okay, so that kita kena tukar kepada dipole. So dipole lawankan dengan dipole. So maksudnya kita ada satu antena dipole kita punya, kita panggil sebagai measured dipole. So kita hantarlah signal kita, dan receiver kita ni pun sama, dipole juga. Ini yang kita panggil sebagai reference antena. So kita hantar 1 watt, adakah dia dapat 1 watt? Kalau kita hantar 1 watt, kita dapat 1 watt, gain kita adalah 1. Okey, PD dibahagikan dengan Pref. Okey, maksudnya baguslah kita punya antena ni, dia sama macam kita punya reference antena. But then in reality dia takkan mungkin akan dapat macam itulah. Sebabnya kita, of course kita akan ada losses dekat kita punya free space, dan juga losses pada kita punya antena, losses pada dan pelbagai losses pada kita punya sistem kita lah. Walaupun dia banyak losses, tapi dia akan ada yang jumlah yang sedikit. Okey, dia takkan sama kita hantar 1 watt kita dapat 1 watt, takkan sama. Let's say kita hantar 1 watt, mungkin dekat sini kita akan dapat lebih kurang dalam 0.978 watt dan sebagainya. Okey, so kita nak comparekan antara dua-dua antena ni, PD dibahagi dengan Pref. So nak dapatkan gain bagi this antena, kita kena compare dengan reference. Macam nak compare? So kita hantar signal 1 watt, kita boleh terima berapa watt. So kita boleh compare kan, dan dibahagikan dengan power reference untuk kita dapatkan sebagai gain. So gain ni adalah unitless. Okay, so isotropic kita gunakan sebagai reference antena lah. Okay, in theoretical isotropic kita gunakan. So kenapa kita gunakan isotropic walaupun dia tak wujud? So dia sebagai theoretical. Isotropic ni macam saya kata tadi, dia adalah perfect punya antena, which is gain dia 1, direction pun 1. So untuk kita dapatkan kita punya calculations lah, untuk kita dapatkan kita punya we call is formula asas untuk keseluruhan antena. So PD power density adalah GT darab PTB bahagikan dengan 4 pi R kuasa 2. PD ingat lagi. So misal kata kat sini kita ada antena kita, nak dapatkan pada jarak 5 km. So nak dapatkan PD berapa? So by using these equations. So power density for isotropic ada. So kita darabkan dengan kita punya equation tu lah. So untuk Pref kita terus buat lah. Okay, so kita ada kita punya R sama dengan 10 km, Pref sama dengan 5 watt, dan juga gain kita adalah sama dengan 1. Okey, tapi kena ingat, the electrical field strength is 3 times stronger if the radiator is replaced with the antenna. Okey, yang ini tadi adalah untuk isotropic. Okey, first kali kita buat dulu untuk for isotropic dulu lah. For isotropic, okay, so kita gunakan kita dapatkan kita punya E dahulu. E equals to 30 Pref didarabkan dengan G dibahagikan dengan R. Okay, so kita dapat 30 darabkan dengan Pref kita adalah 5 darabkan dengan 1 dibahagikan dengan 10,000. So kita akan dapat lebih kurang dalam 0.0012 volt per meter. Okay, untuk PD pula, so PD sama dengan PD kita gunakan E squared. Okay, E squared dibahagikan dengan 120 pi. Okay, so kalau kita calculate semula
So kita akan dapat 3 darab 3.9 8 darab 10 kuasa negatif 9 watt per meter square. So ini untuk isotropik. Okay, so untuk antena, for antena, okay, so macam mana kita nak dapatkan? So antena dia kata found that the electric field strength is found to become 3 times stronger if the isotropic radiator replaced with the antenna. So find the gain of the antenna lah. Okay. Okay, so kat sini kita gunakan nisbah. Okay, so nisbah, okay, sekejap ya. Susahnya. Okey, untuk antena dia kata tadi dia mempunyai 3 times stronger than the radiator. Okay, so dia nak dapatkan gain of the antenna. Okay, first kali kita gunakan konsep formula E yang sama, which is E equals to 30 P rad gain darab dibahagikan dengan R. Okey, untuk antena dia untuk antena yang kita dah replace ni tadi, input yang dia beri cuma yang ini sahaja, which is dia punya E dia sama dengan 3 kali ganda bagi E isotropik. Itu sahaja dia bagi. Okey, R dia sama 10 km, tapi gain tak tahu, dan juga P radiations adalah kita anggapkan sama seperti yang isotropik tadi, iaitu 5 watt. Okey, cuma gain saja yang kita tak dapat. Okey, so apa yang kita buat adalah, so for antena dia adalah 3 kali ganda. So kita ambil terus 3 darab E. 3E sama dengan this equation. P rad adalah 5 watt, gain kita tak tahu. So gain yang kita nak dapatkan sekarang. Okey, okey, boleh faham E ni 3 kali ganda. Okey, so so kita pindahkan. Okey, so 3E, so kita masukkan, so G kita akan dapat 3 R bawa ke sana, 3 darab E darab R ni bawa ke sana, kita akan dapat punca kuasa 2 dibahagikan dengan 30 darab P rad. So kita akan dapat kita punya gain kita adalah sebanyak 9 gain unitless, 9 unitless. Okey, boleh so nak dapatkan dalam bentuk dBi. So dBi is I ni stand for isotropic. So kalau you tak faham, kamu anggap je lah I ni tak ada. Okey, dalam dB. So in dB 10 log 9 is equal to 9.54 dB. So this is the final answer. Okay, so soalan ni sebenarnya dia nak compare kan, okay, antara isotropik dan juga antena yang kita guna. Okay.
So antena parameter yang seterusnya adalah radiation pattern. So radiation pattern ni adalah bentuk gelombang ataupun bentuk kita punya loops bagi satu antena. Since antena ni dia menghasilkan EM wave, okey, dia menghasilkan radiasi. So inilah anggapan bentuk radiasi bagi satu antena tersebut. Okey, the field strength of the power density at various angular position relative to the antenna. So means that at this equation at this point dia PD dia ada sekian nisbah dia. At this point ada dia punya nilai PD, at this point ada nilai PD, at this point tak ada, sebab antena tu meradiasi pada kawasan sini sahaja. Kalau nak dia menghala kepada kawasan keseluruhan, ada antena yang lain lah. So ini adalah bentuk omnidirectional. Yang ini adalah bentuk Yagi antena. So ini bentuk dia, ini bentuk dia, ini bentuk dia. Okey, so inilah bentuk pattern plane lah. Yang ini adalah untuk antena dipole omnidirection, this one lah. So antena dia begini, begini. Okey, so dia akan bentuk macam donut lah, 360. Parameter yang seterusnya adalah tadi antena radiations. So antena radiation ni dia mempunyai near fields dan juga far fields. Okey, so radiation kat sini, so ini adalah kawasan near field, so ini adalah kawasan yang near fields. Okey, so ini adalah near fields, ini adalah far fields. So near fields is the region directly around the antenna where the electrical and magnetic field are distinct. Okay, so it also known as a Fresnel zones. Okay, dia mesti dia pada kawasan yang sangat dekat dengan antena itu sendiri. So macam mana nak tahu maximum distance of near fields adalah dengan lambda dibahagikan dengan 2 pi. So let's say antena tu menghasilkan radiasi pada 2.4 GHz daripada frekuensi ni, daripada frekuensi, so kamu tukar kepada lambda berapa. So lambda dibahagikan 2 pi, itulah maksimum bagi near field tersebut lah. Okay, so kalau 2.4 dia punya lambda dia adalah 0.125 meter. So bahagikan dengan 2 pi, okay. So dia punya bahagikan dengan 2 pi, dia jarak dia adalah 0.02 cm meter, ataupun lebih kurang dalam lebih kurang dalam 19.89 mm. Okey, betul tak? Okey, 19.89 mm dia punya maximum distance of near field. So contoh near field apa? RFID. So RFID sebenarnya kamu kena touch dekat-dekat baru dia boleh connect ataupun dia boleh baca. Okey, RFID. Sebab tu jarak dia sangat kecil lah. Kamu kena touch dia punya RFID barulah kita boleh connected. Satu lagi adalah far field. So far field ni mesti lebih besar daripada this one lah, 2D kuasa 2 over lambda. So yang biasa kita gunakan yang wifi dan sebagainya ni adalah kita gunakan far field punya distance. Okay, so ini kamu boleh try nanti lah. Okey, seterusnya adalah antena parameter. So adalah antena polarization. So polarization is a direction in space of the electric vector of the EM wave radiated from an antenna
and is parallel to the antenna itself. So ada 3 jenis, iaitu linear, electrical dan circular polarizations. So contohnya macam ni lah. So ini adalah untuk circular polarizations. Dia punya bentuk EM wave tu bergerak lah. Maksudnya paksi EM wave tu dia bergerak. So kita tahu paksi EM wave tu kita ada E dan juga M. Okay, so sama ada anak panah ni bergerak secara linear, secara tegak, ataupun secara rotating, macam ni lah. Okay, so ini kita panggil sebagai circular polarizations. Dan satu lagi adalah electrical polarizations. Other types of an antenna, okay, so we have wire, apertures, microstrip, array, reflector and also lens. So ada macam-macam lah. Array antenna, so array antenna is a group of antenna, okay, that provide the desired directional characteristic. Contohnya macam yagi udang, okay, antena tulang ikan yang kamu belajar tu, okay, yang kamu nampak kat luar. So untuk antena, array antenna dia ada 2 jenis, which is driven element and parasitic elements. And parasitic element tu pula dia ada 2 bahagian, iaitu reflector dan juga director. So reflector, apa fungsi reflector? Okay, so kita ada tadi kita ada driven element. So kita ada dekat sini driven element. So ini driven. So driven ni lah yang connected dengan kita punya connect dengan TV ataupun connect dengan kita punya transmitter. Reflector adalah di bahagian belakang. Contoh ni belakang lah. So reflector. Di bahagian depannya adalah kita panggil sebagai director. Okey, mengarahkan dia. So nampak macam tu lah kan. So kalau kamu perasan yang belakang, yang depan ni macam ada banyak ni, ini adalah director dia. So ini yang kita panggil sebagai array antenna lah. Okey, yang kamu pasang kabel wire itu adalah kita panggil sebagai drivens, dan belakang ni adalah sebagai reflector untuk mereflect ataupun reflectkan kita punya signal tu ke bahagian hadapan. So signal tu akan hantar ke bahagian hadapan lah, bentuk gelombang dia. Okay, so let's see this lah, macam ni lah. So dia punya panjang dia pula, let's say bisa kata frekuensi yang kamu nak gunakan adalah 2.4 GHz. Okay, so dapatkan lambda dia berapa? So bisa kata 0.125 meter. Okay, so dapatkanlah lambda dia berapa. Dan so ukuran dia adalah bebas, tapi dia mesti lebih besar daripada driven untuk reflector dan lebih kecil daripada driven untuk director. Okay, so the try dan jenis-jenis antena yang lain lah. So kalau kamu ingat macam apa ni, Astro kamu, okey, yang kita buat antena Astro, dia sebenarnya adalah parabolic reflector. Okey, so kalau kamu perasan dia ada feeding dari hadapan tu, dari kotak, lepas tu dia connect ke bahagian piring. So ini piring dia. So feed yang ini kita dia adalah LNB tu. Okey, LNB, okey, low noise block. So signal wire Astro daripada sini kena dengan awak punya Astro awak. So signal tu dia akan pancar ke hadapan kepada reflector dan pancar balik, dia akan patah balik pergi kepada satellite. So itulah dia punya analogi dia. Okey, ini adalah contoh reflector antena. So itu sahaja untuk daripada saya untuk chapter yang ke-6 untuk antena. Okey, so terima kasih. Assalamualaikum.